buwason turbong ng raje o kang wala ng se buwan kijume may nuwa siya son kartulong fencing chloe kang hon ng panke sing tene unte neje te dohoti ke rube mong vele bang sita me nang kang hon ke prayun o kang hon ng raje buwan ke lang me na hok le do dang sita he nang pan si seng do bon tanang ke ne panang o te kang pen dun po makaprek along o kang honang ke ne panang o te kang si dun po makaprek along ting dunu ong dam tang alam an matha dam thanang o kang hon nang pen yang quang bualam jak chuklong nang pen yang quang bualika ching hon ni te te du ti a ni tum ching hon bernang ni te te du ti a run me bo che rap nang do analam ka itum ka chi pi o kang hon nang pen ni sing sing ni elom apong ni ke sing be do verlang ba man det po ma nang lam jak ang ba lam jak pensi ne fan o kang po ma sing ting ne det po ma kang hon nang he pan bu si nang sing ta ka reng me ne pan kang jin su a ve lo ma ne phan nang seng ka chi rui a ve lo ma ne phan mai po wa se me ra na ma se me mai po wa se me ra na ma se me do ana se me e tum ka chi pi seng teng ne a lo ma bong verlang o kang hon nang raje buwan ke lang me sin tua buwason turbong nang raje o kang hon nang raje buwan ke lang